Schönen Dag. Nu hebbt wi en klein Vertellsel ut dat Book „Wat is de Aap doch för 'n spaßig Mensch“ von Bernd Schmitz. Dat Vertellsel hett „Worüm de Förster nich krank wöör“. De Lehrer, de Pastor un de Förster satten in't Weertshuus tohaupe to proten. „Ja, Herr Förster“, sagg de Pastor, „Ji sünd woll noch nüms so richtig krank west.“ „Nee, so richtig nich“, seggt de Förster. „Ja“, meende dor de Lehrer, „dat kümmt von de Bewegung alle Dag un von den Openthalt in de frische Luft. Useene, de 'ne sittende Levenswiese heff, de warrt ehr un lichter krank.“ „Nee“, seggt de Förster, „dorvon kümmt dat nich.“ „Un wo kümmt dat Juer Meinung na her?“, fraagt de Lehrer. „Dat will ik ju seggen“, seggt de Förster. „Wenn't mi schient, dat ik woll krank wören kunn, denn gah ik na usen Dokter un laat mi wat verschrieven. De Dokters willt doch ok leven. Denn gah ik mit den Ziedel na de Apotheke un laat mi 'ne Pulle fertig maken. De Apothekers, de willt doch ok leven. Un denn gah ik na Huus hen in miene Kammer un denn geit ik den ganzen Dreck echten ut Fenster wier herut. Denn ik will doch ok leven. So, dat was et wier för vandaag. Denn laat ju wat goot gahn.“